Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi munde di psa de teki opolani go na Barbados fu go fisiti a CARICOM Cuba Summit, wan kon makandra sobun. Leki fesiman fu CARICOM a sa de drape èn abi taki nanga tra tiriman fu kondre ai fu ai. A sa fisiti owktu son presi, wrokopresi fu granlanti drape na Barbados. Bun furu sma e dede fu ati nanga brudu siki. Dati ede a tapu freida di psa de, dan den bigin nanga san wi e kari wan Heart Initiative. Disi na wan proyekti fu a World Health Organization, na bigi orga di e luku gosontafersi na grontapu. So den wani feti kontrari siki di wan sma no kan gi wan trawan, wetiman taki niet overdraagbare aandoeningen. A kantoro di e lolo a tapu wil sobun, a mobiel kantoro fu a ministeria fu inisei afersi de na ini Saramaka. Sma di e libi noso wroko dape abi a okasi fu go registreer. Den di fu a ministeria fu inisei afersi sa de na a komsarsi wrokopresi a tapu 8 nanga 9 december de konde, 9 yuru mamanten te go miti 5 yuru bakadina. San yu mus tyari go na yu ID karta, a kriboi papira fu a ministeria pe yu e wroko di e sori taki yu e wroko dape. A papira di e sori omeni moni yu e kisi, yu loonslip sobun, nanga wan kopi fu a diploma fu a moro hei skoro di yu go. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.